Indwi yahariwe tourisme, ikintu cya mbere ishyira imbere ni ukwigisha no kumenyekanisha ubwiza n'akamaro ka tourisme mu Barundi n'abanyamahanga baba mu Burundi. Ni ikintu gikomeye cyane. Semaine yahariwe tourisme, ngira ngo murabizi, ikintu cyose gifite akamaro baragiharira indwi. Aho nimwagenda gutemberera ama sites touristiques, muzoyabona, muzoyamenya. Haba muhashitse, muzomenya, muzobona ibihakwiye, ibihabuze n'ivyohaja, icokorwa kugira ngo ama sites muzoba mwagendeye atere imbere, yinjize amafaranga kurusha. Muzobimenya kuko mwagiyeyo kubera hategekanijwe indwi yahariwe tourisme, ariyo yatumye mushikayo. Iyi semaine yahariwe tourisme niwo mwanya wo kuvugana ibi vyose, niwo mwanya wo kumvisha bano banyamitahe, aba investisseurs, baba privé, ko iki gisata ari ingirakamaro, kubahimiriza kugira ngo bakijemwo, kuko tutakivuga, tutagitaka, tuterekana ico kimaze, nta mitahe yabo boshiramwo. Iyi ndwi rero iri mu bizofasha abanyamitahe kumva neza kino gisata, kucijukira no gishiramwo imitahe. Mu vy'ukuri hariho ukuntu twebwe Abarundi dukunze kwibagira ivyo dufise, tugaha agateka n'agaciro ivyo abandi bafise kandi natwe dufise. Burya abantu baraguka ngaha bakaja muri Kenya, bakaja mu Rwanda, bagiye korera mu mahoteli. Amahoteli dufise ngaha, amahoteli dufise ngaha, akafata indege yego kuja kwivisita ikindi gihugu kugira ngo ubone ubwiza bw'ikindi gihugu ni vyiza. Mugabo ari ukuvuga ngo ngiye muri vacances kuruhurira umutwe, urashobora kuruhurira umutwe uri mu ihoteli ngaha mu gihugu cawe. Izi hoteli dufise ngaha mu gihugu, mu Rwanda cyangwa ahandi, je dis bien ivyumba, muza gusanga ari exactement la même chose. Cuisine, nta na hamwe cuisine muri kino bihugu vya Afurika, cuisine y'u Burundi imeze, nta na hamwe bihuriye n'izo zizongana ama cuisines yo ngaho muri Tanzania, za Kenya, za Uganda. Nta na hamwe, nta na hamwe, nta n'abateka neza ngo ngaha mubimenye. Nta na hamwe muzokumva indya z'akanovera nko ngaha mu Burundi, indya ziryoshe, zimota neza, zifise goût nziza, saveur nziza, nizo ngaha iwanyu. Niba mutari mubizi rero, ni kubera iki abantu ugomba utohaguruka ngo ugende utembere ku Itanganyika? Hariho ubwato ngaho ubu, nabonye hariho ubwato winjiramo bakuzungurukisha aba pêcheurs ngaho, ukazunguruka n'abagenzi. Muhejeje, mwumva mwarushe, ukaca ugaruka ukaraba ihoteli imwe ngaha muri amahoteli ngaha mu gisagara ca Bujumbura canke ya ruguru, ukagenda ugasaba icyumba. Kandi uri Umurundi, icyumba kiriha mu Marundi. Kandi ugiye kuraba uri indani mu cyumba, nawe ufata amafoto ukarungikira umuntu hanze canke ntazokwemera utamubwiye aho uri, ntazokwemera ko utari kuri mu Burundi, ntazokwemera ko utari hanze. Nshatse kubabwira yuko Abarundi, imbere yuko turondera abanyamahanga, twebwe ubwacu, twebwe nyene turabishoboye, turashoboye kwitemberera, tukanezererwa iwacu, tukagira tourisme iwacu, tugafata amafoto. Ejo ugiye ahantu cyangwa hagize umushyitsi w'umunyamahanga kugendera, ukamwereka uti: "Aha nanjye niko ndaruhuka mu gihugu cyanjye, aha nari muri hoteli ngaha mu Burundi." Ari nk'umunyamahanga cyangwa ati: "Nyereka aho wari uri," bicaye muryohera. Rero nagenda basabe tubanze duha agaciro twebwe nyene ibintu vyacu imbere yo kurondera yuko abanyamahanga babiha agaciro. Menye ko Uburundi mufise ibintu bimeze neza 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 cyane.